Buini bosongno nasikha hwnkhe, mane hamjwkno phwrwng, sajwkno phwrwngkhai hamjwk rwngthun hinwi samani. Chwngbo kisa kisa buino nasikhe rwngnani nango. Chwngbo kisa kisa buino nasiknani nango, mokol khunju kaichomnani nango. O Tripura rajyono buini phatarni bosongni borokrok phai hapaikha, hapaiwi songkha kwbang wngwi thangkha. O songkha kwbangrok tabuk bangwi tongo, Das Gupta, Banerjee, Chatterjee, Chakraborty, Mukherjee, onek tongo hai se. Chini Debbarma, Jamatia, Noatia, Halam, Mog, Chakma, Koloi, Rupini, omo hai, omo hai, bangwibo tongo. Borok bomo hai khe tongnai di. Borok wansa, wansa, aswk simi se wansugo. Chwngbo wansuknani nangnai Tiprasa, Rajbongso, o hani bwsa, hai khe ma wansuknai. Thansa tongnani nangnai. Tini chwng saimano, chini Maharaja, tini chini Maharajani je bongso tabukbo kwthang tongkho, obo hwnkha hwnkhe chini raja, last raja, chini 186 number raja, Sri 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 Pradyut Kishore Debbarma. Bo sak sori hamya, sak sori hamya twtwi o Tiprasarokno wansugo. Permanent solution. O Tiprasarokno twlangnani muchungjago. Permanent solution ni bagwi nai bubagra ta wansukha. Tini arobo thangwi dongabo, urobo thangwi dongabo. Chini Tiprasarok yoksanani bagwi, mwthangjaknani bagwi. Phiyaba tak se jorabo tak sinigwi ma tongo, mwthangjaknani, yoksajaknani. O mwthang kwlangnani bagwi, yoksari kwlangnani bagwi nai chini Maharaj thangwi tongo, permanent solution ni bagwi thango. Bo declare rikha, permanent solution ni bagwi 28 tarik phainai, 28 tarigo amaran onuson tongnai hinwi. Phiya mane thwi phano mano abo, chayawi hunger strike. Chayawi andolon khainai, o Bormura hathaio, o Bormura hathaio, dozer gari bai, aro saman kai ha rogwi tongo, bubagra 28 tarikh onuson tongnai chayawi. Saboni bagwi, bini bagwi ya, obo wngkha Tiprasa rokni bagwi, o Tiprasa rokni bagwi, aboni bagwi chwng bubagrano logi rina, rithai da tong, rinani kwrwi. Rwthai da tong? Rwthai tongo na? Bubagra jokhon chayawi tongnai, chwngbo chayawi tongnai. Chwngbo chayawi tongnai bubagra bai baksa. Bubagra jodi ekta kisu wngo hwnkhe, bubagra jodi chayawi thwiwi thangkha hwnkhe, ba ekta kisu wngkhe, abo wngkha kendroni dayi, rajya sarkarni dayi wngnai, tamni permanent solution riya, o Tiprasa rokno a jaga ma thangnai chwng. Norok jotono ekota boddo tongdi, bubagra 28 tarikho thwiya, chaya nungyawi thwinai, o Tiprasa rokni bagwi hin tongma jaga, chwngbo logi rinai, norok borok logi ridi, hinwi norokno kok kwcharwino ani kok.